Atu hi Sopum le Arceuh karlak tiva cycle an tel awk ṭhat lo caah minung nih cycle tete hi an cawi cuahmah lio si. The Chin Post a rak zohtu nan dihlak nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Nihin hi August ni 8 cawn ni hnih ni a si. Atu The Chin Post kam phaknak hmun hi Thantlang peng mipi nih ei in laknak ah kan hmanmi lampi Hakha lampi zong siseh, Falam lampi zong siseh, Falam lei ah siseh, Hakha lei ah siseh, eidin tirawl laknak le thil dangdang herhmi laknak lampi ah kan hmanmi lam kan kal lai i atu Thantlang le Hakha karlak lampi kha hman awk hlat lo tikah atu Khuahring tlang in Hakha Falam kal khawhnak lampi kha atu cuka hmun kan phak lio a si i atu atu lio cu furpi a si caah ruahpi sur tuk i lam he a cet i lam a chiat tuk caah motor cycle caah hin khualtlawn umkal a har taktak i motor nei pawl zong nih request an van kan tuah lengmang mi si. Hika lam pawl a chiat ning le lam pawl boruak kha mipi theih in le hmunkip kakip theih in rak kan phozar piak ve u tiah khan motor mawngmi ka theihmi cheukhat nih khan request an ka tuah lengmang caah khan nihin hi cuka hmun cu ka phak lio a si i zeitluk in dah lam a chiat i zeitluk in dah motor Hakha in Arcik tiang ah zarhkhat renglo hna an rau. Cucun Falam in Arcik tiang ah hin zarhkhat renglo thotho hna an rau i mah cucu cuka hmun lam a chiatnak hmun pawl cu aa tlawn khawh kan rak i zuam lai i nihin a chiat ning zeitluk in dah a chiat ning timi pawl kha hmuh khawh kan rak in zuam hna lai. Lam a chiat tuk caah hin motor nei pawl zong kha motor i khualtlawn kha an duh bak lo. Zeicahtiah Falam in Arcik tiang ah a zarhzarh bak an rauh tikah a caan ah JCB an kapi JCB nih hmuhtir a caan ah kita bak kha anmah minung thazaang in an chuah tikah hin motor thil phurh man hi a fak chin lengmang i Thantlang peng mipi ca zong ah hin ei ding tirawl sii-ai a dangdang hi thil man a kai tuk atu lio hi zei ruang ti si ahcun hika lampi hi a chiat caah a si i hika lampi hi duhning in motor a um khal khawh lo le cycle a um khal khawh lo caah a si caah cuka lam cu zeitluk in dah a chiat i zeitluk in dah hika lam pawl hi zulh khal a har timi kha hmuh khawh kan rak in zuam hna lai. Keimah ka min cu Salai Simu Thawng Cun ka si. Si atu hi Arcik le Hmunthar karlak ah kan um lio si. Atu khi ka hnulei nan van hmuhmi khi Arcik le Hmunthar karlak lam a chiat taktak nak hmun pakhat a si. I atu nan van hmuh bantukin vawlei hi a kuar dih i motor nih khan a ke a kalnak a sir le sir kha motor a kal tikah ruah van sur tikah a kuar i khika khan tilu ai dil le mah cuka tilu ai dil tikah cycle ca lengmang kha um kha a har taktak i motor zong cu khika khin a kal peng tikah khan khaka a keneh ṭhing khan a kal peng tikah tilu kha ai dil deuhdeuh vawlei kha a thuk deuhdeuh i tilu kha ai dil deuhdeuh tikah atu nan va hmuh bantukin tili cha khin lampi bak kha ti khat pum in ai dil i mah cucun motor hi an tan zungzal nak hmun a si i a chel caan lengmang ahcun an motor hi an chuah kho tawn lo i JCB khuaching chan ah a ummi JCB an kawh i JCB an hmuhter tawn i cutuk cun lam a chia. Atu hika nan van hmuh bantukin hi lam pawl ka tin chia i cycle lamang cu khika lei khin lampi in kal awk ṭhat lo caah khan hika tein an hrial i hi hitihin hi a kam tein an kal tawn. Le cycle zong hi pakhat lawng lamang cun kal awk ṭhat lo caah hin minung pahnih deuh hin cycle he an i phirh hna i cuticun khual an tlawng. Tulio cu nan theih cio bantukin Thantlang peng kan mipi nih eidin tirawl kan phurhtlunhnak lampi a simi cu Laiku in a van ra i tlangte ah tlangte in van ra i hmunthar hmunthar khawh in arkcirh arkcirh khawh in sopum ka ti khin Thantlang peng mipi nih eidin kan laknak lam cu hika lam a si tikah atu nan van hmuh bantukin lampi a chiat tuk tikah motor a neimi nih sakat te pawl forlem pawl lamang cu khual a tlawn ngam ti lo tikah haimual deuh hi khual tlawngmi si i haimual zong cu a zarhzar bak hna. Hika karlak ah hin arkcirh tiang ah hin Hakha in arkcirh tiang Falam in arkcirh tiang ah hin a zarhzar bak hna an rawh tikah motor thil phurh man hi a fak chin lengmang i dawr neitu zong nih thil man hi an kai tir chin lengmang caah hin Thantlang peng mipi caah atu lio cu har taktak mi dirhmun ah kan phan. Zeicahtiah atu lio cu i hlawh hlamnak a um lo tikah mah neih cia te bak ṭuan cawk ei cawp bak i a nungmi kan si cio tikah thil man hi van a tawng tikah atu lio furpi caan ah hin mipi caah hin a har taktak i mipi cheukhat lamang cu eidin tirawl ah hin an lungre thei ngaingai i cu dirhmun ahcun kan dir lio a si i atu ka van in hmuh dir hna bantukin lam cu hi dirhmun a si i motor neitu hna zong nih an timi cu hi tluk in lam a chiat ve tikah motor zong a zarhzarh bak hna kan tan ve tikah motor thil phurh man hi a kai lo awk ṭha lo tiah an ti ve i atu nan van hmuh bantukin lam dirhmun cu si. Tu zong hi khualtlawngmi kan cung ah si. Ni Chuncung in kan si. Hmunthar ah kan hong tong ta i tu hmunthar in Chuncung ah kir timi kan si. Kan nih lei ca cun mah ka lei lam he kan kal bal lo tikah khin a thu ta phit lam a chiat tuk tikah khan te cycle cit cu kan i harh bak. Mino pahnih kan si na te ni thil zong kan i phorh lo na te khan ṭum lengmang le cycle kha cawi lengmang si. Cun a hlei cun ruah sur caan ah cun he motor nih khin lam khi tam tuk a hrawh i cycle ca khin mu cycle chia deuh hna ca cun kal ngam ding phun khi si lo. Lam cu chia bak hmuh ning kha si ko. Ah kei cu ka ngamh la lo. Zia ti cun tanglei lam he ka mongh bal ve lo tikah khan te tu hi ka voi khatnak si. A kal ṭhing lomi caah cun ve hawi nih a ṭha bik. Si. Hika atu nan van hmuhmi a lam chiat taknak hi arcik khulu lai a ummi si. Atu nan van hmuh bantukin hi a thuhmi cu amah motor pi bak khi a kal lai hin a cenceu a cenceu hrimhrim tiang khi a pilnak hmun a si. Atu nan van hmuh bantukin hi ti le awk a ṭha ding dirhmun bak khin ti hi lamlai bak ah ai dil kho. Atu nan va hmu bantuk in hi JCB huahmi ti ai dilmi ṭha nga kan cawhmi ṭha bantuk bak in a lam bak kha ti ai dil i nga thlah awk ṭha ding dirhmun bak khin a um. Cu tluk bak cun atu nan va hmu bantuk lam hi a chia. Le hi ti bak in hi i tlai thluahmah in hi nakin a ṭhat deuhnak tlawmpal a um, a chiat deuhnak a um ka ta bak in kha lampi thluan thluan hi Laikua chuah tiang bak hi lam a chia. Hi atu nan va hmu bantuk in hi cycle tu hi cu tlawmpal te van a zia deuh i a kam ning khi te hin hi hrialnak an tuah i a hrialnak um i cycle nih khi a kam tete in an hrial i cycle cu a kam te hin a olzaang deuh in kal khawh si. Asinain motor lam tu cu Haimual lengmang cu a pil thlu dengmang i forlem pawl sakat tu hi cu tlawmpal te a van i zia deuh i sakat pawl lengmang cu a kal bak ah hin a kal kho lo i JCB hrimhrim hin dawh zungzal hi a hau. Le haimual tu cu four wheel a ummi si caah khan tlawmpal te van i zia deuh i atu hika hmun pawl zong ah hin a tang ve thotho a caan ahcun anmah thazaang in an hmuh tawn. A cheu caan ahcun JCB kha an kawh ve ṭhiamṭhiam i atu nan va hmu bantukin hi a lam lai bak ah ti luai dil i hi tluk in hi ngathlah awk dirhmun ṭha tiang bak khin a um. Hi hi lung hna khi van i phah kho seh law tlawmpal te khi ai ziar deuh ding mi dirhmun si i cucun a ti bang hna hi van i thlanglei pam hin thlanglei kam hin van i sah piak seh law a ti hna a van ro ah khan cun lung hna tlawmpal hruaitu te hna nih tawlreltu upa te hna nih van in i thla kho seh law cu ahcun tlawmpal te khualtlawng a um kalmi ca le a choklet mi mipi caah a olzaang deuh dingmi dirhmun cu si. Atu lio khualtlawn cu a fawi bak lo. Atu nan van hmuh bantuk hin lam hi a pho taktak. Se atu hi lam kha khi tangte kulu tiang kan va zoh hnu ah kan rak kir lei ah khan motor mong tu fapa pakhat he kan rak i tong i atu hi ka an motor zong hi lam van chiat ruangah khan a kai kho lo i atu hi an motor an van remh cuahmah lio ah khan biahalnak le biaruahnak tlawmpal te kan rak ngei lai i a si cu tui ka pa atu hi khoi ka lei in dah khoi ka lei kal dah ding tim lio si. Nihin aw dawn in kan von i thawh le Hakha kal kan i tim. A si ahcun ti atu hin nan hmu bantuk in hika bang hna khan cikhat nan van tang tai atu zong cu nan van rep moih cuahmah lio ka si tikah Hakha hin dawn tiang ah hin zan zeizah dah atu ti bak ah hin nan zoh tawn? Motor ai rawk lo ah hin cun zan khat atu zan khat kan riak ah hin cun kan khat khawh ko. Zeimaw pakhat khat kan ton ahcun mu a zan hnih zan thum hna kha kan motor thu si ve ko mah ka cu mu. Le atu bantuk ni khuachiat caan ah hin cun zan hnih zong hi motor that ko zong atu hna hi hika hi kan kai kho ti lo ti hi tihin four wheel hmanh khi selaw kan kai kho te men la lo. Hika ro van chuk zong hi kan von i nal tuk le mu kan motor kha a karong pawl kha ai tlaih kha khan a um. Le aw a kal har ngai ko. A si cun ci atu a chia atu ruak atu bantuk na sir caan ah hin cun Hakha in bawm tiang zan hin zan thum zong nan rau kan ko e. Ha tikah khan a chia caan ah lam kha kan kan hmuh tikah a chiat tuk tikah khan ti nan nan tap nak khi a tam maw? Cucu nan tap caan ah hin teh JCB hna nan hlang ko maw? Cu nan tuk pawl kha. Atu tiang ah hin cun JCB hlan ngai ngai hin cun kan nih cu kan tong rih lo. Asinain kan i tap hi cu atu le lek kan i tap le tan thangat mu. Mah hihi thir hi kan thah le khan voi kua voi sa voi kha kan tap caan zong a tampi te kan a har ngai ko. Siseh a si ahcun ṭhal ah khan cun fall lan pawl ah kan kho lo ti. Thi phu man ka tlawmpal van zia deuh fur ti ahhin cun nanmah hai nu pawl lawng nan kal khawh tikah thi phu man hi teh a fak deuh ko lo maw? Thil phurh man hi a fak cia tuk cang le mu atu kan nih kan Laimi kan Laimi Chin ah hin zei von ṭin tuk zong khi kan ngamh hlei lo le kan von ṭin deuh la kan ti ah khan thilri ngeitu nih khan a si kho lo ti si le tihin kan kal ning tein kan kal ko atu tiang ah cun mu thil thil phurh man kha kan ṭhin rih lo le hi nu ah hin cun hi a kal zong kan kal ngam ti la maw kan kal bik a si zong ah a ṭin zong a hau ko la motor ai rak tawn tuk la si lam si a si ahcun atu bantuk in lam he a chia tawn i lam he cu pipo a chia peng i cu tikah hi ramdang lei khi kum pakhat kha sim hna in teh nangmah nih mu hi lam hi zeicahtiah Thantlang peng kan mipi eidin kan phuhphunnak lam si tikah hin rak kan ruah piak ve hna seh law ti na duhmi na saduhthah te kha rak kan chim piak la. Nihin hna si mah hika lam hi chia tuk le mu Thantlang lam hi atu kan nau le CDF nih hin kal hong kan senh hna seh le cu nuam tein kan kal khawh ko la. Hika lei kal kha ngah lo tikah hika lei lam lawng lawng hi furpi zongah kal ding si. An kan remh ramdang zong in von kan remh piak seh law hi lam pakhat te hi cu tha tein von kan remh piak seh law hi cu kan duh tuk hme teh saduh hmanh khi kan thah ngam lo leh khi seh a lam hi a chiat tuk tikah phaisa dih zong a tam ve lai ca kan mu. Hong kan remh piak seh law cu kan nih pawl mawtaw i pawcawmnak a kawlmi ca cun kan duh tuk lengmang. Si atu hi Tlangte lei Laikulh lampi kan va kal dih hnu ah khan kan rak dir i atu hika kan phaknak hmun tiva hi Arcirh le Sopum karlak ah a ummi tiva lava a si i atu nan kan hmu bantuk hin furpi si tikah ti a lenh tikah hin hlei hi nan kan hmu bantuk in hlei zong a um lo tikah cycle lemang cu a phum dih tikah kal awk a ṭha lo i cucu cycle hi tlawm bik minung pathum pali nih cun i zawnh i hika hin varal chuah duh ah pinlei varal tiang khi a cawi bak in cawi i ti cung hin kalpi a hau. E kannih zong atu hi kan kir lei si minung pahnih lawng kan si i kan cycle kha tifor a cah deuh caah ti a lenh deuh caah khan a cawi kho ding kan si lo caah khan khual kan hawi le khual ai chocolate deuh mi kha kan hngak hna i atu hi khual ai chocolate mi an um khawh in kan nih zong hi kan cycle hi varal lei ah i zawnh i chuah dih hnu lawng ah khan a kal kho ve ding mi kan si. I atu nan kan hmu bantuk in hika tiva bang hna hi motor caah cun hi tiva hi a ten cu a lenh tuk lo ahcun an ten khawh i asinain cycle caah khan minung pakhat lawng lamang nih cun pahnih hmanh nih hin cycle hi ṭhial khawh varal ah ṭhial khawh a si lo tikah hin hika te ah hin cycle in zawh khawhmi hlei khi um sehlaw cu khual ei chocolate mi kan mipi caah hin khualtlawn i chawh leh hi a ol deuh hna. Zeicahtiah hlei a um lo tikah atu zong hi kanmah bantukin minung pakhat pahnih lawng hna cu khual ei chocolate mi an van har deuh lo ahcun caan saupi hngah i cu hnu lawngah khual ei chocolate mi an um hnu lawngah an cycle kha varal ah cawi i cu hnu lawngah khual lam a peh kho dingmi dirhmun kha kan si tikah hi hi ramleng lei Khrihfabu zong in siseh cucun community pakhat khat zong nih hika hlei hi Thantlang peng kan mipi hna kan i chawh kan i lehnak kan ei ding kan ei ding tirawl kan laknak lampi a si tikah cycle zawh khawhmi motor in zawh khawhmi hlei kan siar khawh lo hmanh ah cycle in zawh khawhmi thleitel cu hika ah hin siam kho si law ti hi mipi nih an saduhthah cio a si i hi hi ramleng lei zong nih biatak tein van ngaihtuah i van tuaktan a haumi a si ti kha hika hmun in van chim ka duhmi a si. Atu hi Sopum le Arcirh karlak tiva cycle an ten awk ṭhat lo caah minung nih cycle tete he an cawi cuahmah lio si. Anmah hawl lawng an rak si an rak ten. Si. Nihin chun Thantlang peng mipi nih kan hman bikmi eidin laknak kan hman bikmi Laikawlam kan tlawnnak cu khavial kan si lai i Thantlang peng khuakip ah zei ruang bik ah dah eidin tirawl a man a kai bik nak a ruang cu zei ruang bik ah dah a si ti si ahcun nihin chun kan van in hmuhter mi hna Thantlang peng mipi nih eidin tirawl kan laknak lampi a simi Laikawlam a chiat ruangah kan a si. Laikawlam a chiatnak Laikawlam a chiat ning a sining pawl cu a dikthlir tein a rak kan zohtu mipi kan rak kan hmuhter cang hna bantukin lam cu a chiat ning cu kha bantuk khan a si i Hipi hmailei ah ramchung ramleng kan mipi hna zong nih hi lam hi lungchung ah chia in hi lam hi remh kan hau, hi lam hi kan ruah ngaingai a hau ti kha hika hmun van chim ka duhmi si. A rak kan zohtu mipi nan dihlak cungah kan i lawm tuk.